Diyos marhay na aga po. Tawag sa mga kakasalon. Enot na tawag si Carlo Antonio G. David, 36 anyos, soltero, nag-ierok sa Block 2, Lot 7, Ramon Diaz Street. Aki ni Fausto Fernando C. David, as in Francia and Garjola. Bot mag-agom ki Denise Encendico, 34 anyos, Daraga. Nag-ierok sa Block 23, Lot 10, Deca Home, Granville 3, San Felipe, Naga City. Aki ni Antonio B. Sendico, as in Lilibeth P. Nunez. Enot na tawag si Joey A. Bravante, 29 anyos, soltero. Nag-ierok sa San Felipe, Naga City. Aki ni Ronnie Bravante, as in Gemaline Almario. Bot mag-agom ki Heidi C. Berha, 28 anyos, Daraga, nag-ierok sa Tagoytoy, Malinaw, Albay. Aki ni Edmundo Berha, as in Lilia C. Berha. Enot na tawag si Ed Benedict Bas Liagas, 30 anyos, soltero, nag-ierok sa San Mateo Street, Peña Francia Avenue, Naga City. Aki ni Edmundo Bermas Liagas Jr., as in Bella Teves Bas. Bot mag-agom ki Armeline Otor Estrada, 33 anyos, Daraga, nag-ierok sa Minalabak, Camarines Sur. Aki ni Arthur Tarusanan Estrada, as in Melinda de Vera Otor. Ikaduwang tawag si John Thomas D. Baudin, 28 anyos, soltero. Nag-ierok sa Block 18, Lot 2, Progress Home Subdivision, Kapayapaan Street, Phase 2, Kanakman, Camarines Sur. Aki ni Santos D. Baudin Jr., as in Ruth G. Donacao. Bot mag-agom ki Mary Grace A. Yuzon, 28 anyos, Daraga, nag-ierok sa Block 5, Lot 13, Wellville Home Subdivision, San Felipe, Naga City. Aki ni Oscar de los Reyes Yuzon, as in Lita Mendez Ablay. Ikatulong tawag si Noriel Orea Navera, 29 anyos, nag-ierok sa Zone 3, San Miguel Street, San Felipe, Naga City. Aki ni Domingo Navera, as in Jocelyn Orea. Bot mag-agom ki Angelica Chocson Malto, 28 anyos. Nag-ierok sa Zone 5, Karangkang, Magaraw, Camarines Sur. Aki ni Genesis Malto, as in Virginia Chocson. Ikatulong tawag si John Ray Batalier Alcantara, 30 anyos, nag-ierok sa number 59, Zone 1, San Felipe, Naga City. Aki ni Henry Robles Alcantara, as in Luz Rico Batalier. Bot mag-agom ki Danica San Vicente Badilla, 28 anyos, nag-ierok sa Zone 1, Del Rosario, Naga City. Aki ni Arnold Malaga Badilla, as in Lourdes Dominguez San Vicente. Kung si isay man po ang may naaraman na makakaulang sa pagresibi ninda nin banal na sakramento nin matrimonyo, tulos man po magdulog sa satungkura paroko o magdyan sa opisina kan parokya. Salamat po.
Diyos marahang inaaga sa tugabos mga tugang. Sa pagdatong ni Hesu Kristo, lugod maabtan kita na nagpupuka nin may pagpamibi, mantangan sa tong mga puso, maugmang naguomaw sa iya. Analdaw na ini iyo an enot na Domingo nin Adviento. Pinupunan man ang bagong taon liturhiko sa kalendaryo kan simbahan. Sa panahon nin Adviento, magpamibi kita, asin maghingowa na magbagong buhay bilang pag-andam sa ikaduwang pagdatong ni Kristo, asin man para sa maninigong selebrasyon kan Pasko nin pagkamundag. Makakaibahan niya to sa selebrasyon, iyo si Reverendo Padre Fermin Valiente Jr. Matindog po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Sa ngaran ka nama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. An grasya asinan katuninungan nagikan sa Dios sa tuyang Ama, asin kay Jesucristong kagurangnan, mapa sa indogabos. Asin sa imong Espiritu. Mga tugang akontan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar, kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ko nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ko kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, nako'y pamibi sa kagurangnan tang Dios. Maherak man lugod sa to, ang Dios na makakamhan, asin pakapatawada, an sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, namimibi kami. Warasan sa imong mga parasunod, ining pagmawot, tanganing mantang nagsasabat, sa imong Kristong madatong, sa paagi kan mga matanos na gibo, kaming mga kaiban sa tuon niya, maging maninigo na mag-ako kan langit nun nakahadian. Huli kay Yesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay as sinagahadi, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataraman. Ang mga enot na babasahon sa panahon ni Adviento, hale sa libro ni Propeta Isaías. Si Propeta Isaías nagpahayag kan pagdatong kan panahonin katoninongan. Ang panahon na ini maabot sa paagi kan Mesiyas. Iyo ini ang maawoto niya tong makamtan, mantang naghihimate kita kan tataramon ng Diyos, na makamtan niya to ang katoninongan ni Kristo sa paagi kan paglakaw sa iyang liwanag. Hinanyugan po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Iyo ini ang nahiling ni Isaías, aki ni Amos, mapadapit sa Huda, asin sa Jerusalem. Sa mga maabot na aldaw, ang bulod kan templo nin kagurangnan, maitaas, asin mahalangkaw pa sa bulod, asin bukid. Ang gabos na banwaan, madulok sa iya. Dai mabilang na mga tao mapasiring sa iya, asin masabi. Madya, matukad kita sa bulod nin kagurangnan, sa templo kan Diyos ni Jacob. Itutukdo niya sa to ang sa iyang mga dalan, tanganing makalawkaw kita sa iyang aagihan. Huli taan tugon, magikan sa Sion, asin ang tataramonin kagurangnan, magikan sa Jerusalem. Magahade siya sa mga banwaan, huhukuman niya ang katawuhan. Ang sa iyang mga minasbad, gigibuhon na mga arado. Ang sa iyang mga garod, gigibuhon na mga asyab. Daing banwaan na mabingat nin minasbad sa kapwa banwaan. Daina mag-aandam para sa labanan. Madya o harong ni Jacob, maglakaw kita sa liwanag nin kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Naugma ako kan ako sinabihan, maduman kita sa harong nin kagurangnan. Naugma ako kan ako sinabihan, maduman kita sa harong nin kagurangnan. Ako nauugma kan ako sa indang sinabihan, maduman kita sa harong nin kagurangnan. Ngunyan ang samong mga bitis, uya na sa mga pintuan mo, O Jerusalem. Naugma ako kan ako sinabihan, maduman kita sa harong nin kagurangnan. Jerusalem, pinatugdok na banwa, masarig, makusog, burunyog, duman minaturukad ang mga tribo nin kagurangnan. Naugma ako kan ako sinabihan, maduman kita sa harong nin kagurangnan. Katuninongan nin Israel, ipamibi nindo. Katuninongan sa saimong mga harong. Katuninongan sa laog nin saimong mga paril. Sa saimong mga palasyo, katiwasayan. Naugma ako kan ako sinabihan,
Maduman kita sa harong nin kagurangnan. Huli sa pagkamuot sa mga tugang ko, asin mga katuod, sinasabi ko, an katuninungan mapasa imo, huli sa pagkamuot sa harong nin kagurangnan. Ipapamibi ko an sa imong karahayan. Naugma ako kanako sinabihan, maduman kita sa harong nin kagurangnan. Magbantay, haleon na sa satuyang sadiri ang mga karatan, asin mabuhay susog ki Kristo. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Aram nindo na ang oras uya na. Kaya, matana kamo, ang kaligtasan, urog na harani kisa kaidto sa kapinunan nin satong pagtubod. Lihis na an banggi, uya na an aldaw. Kaya, isikwal an mga gibos sa diklom, asin gamiton an kalasag nin liwanag. Maglakaw, siring sa maninigo, arog baga kan aldaw. Bakong sa karakanan, asin irinuman, bakong sa kapasloan, asin karigsukan. Bakong sa pag-iriwal, asin sa pag-inuri-urihan. Kundi, arogo nindo sa Jesucristong kagurangnan. Lingawan ang pagtaong gusto sa mga minamawot kan laman. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan marahay na bareta. An kagurangnan mapas sa indong, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa sayang mga disipulos, pagdatong kan aki nin tawo, mangyayari siring kan panahon ni Noe. Bago magbaha, ang mga tao nagkakan, nag-inom, nagpakasal sagkod sa aldaw na si Noe, luminaog sa sakayan. Uminabot ang baha, asin inapod sin dagabos. Arog kaiyan ang mangyayari sa pagdatong kan aki nin tawo. Duwang lalaki nasa uma, ang saro dadarahon, asin ang saro iwawalat. Duwang babae sa gilingan, ang saro dadarahon, asin ang saro iwawalat. Kaya magbantay, huli ta din indo aram kon sa anong aldaw madatong, an sa indong kagurangnan. Aram nindo na kon ang kagsadiri kan harong, makaisi kon sa anong oras madatong an parahabon, magbabantay, asin day matugot na sa katon an harong. Kaya danay na magandam. Hulit sa oras na dai linalauman madatong an aki nin tawo. Marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo.
Maray nagas indo gabos mga tugang. Maraming naaga po, Father. Arog kan sinabi kan commentator ako si Father Fermin Valiente. Confirm. Ako talaga. Ako ang sa indong bagong parochial vicar igdi sa Our Lady of Peña Francia Parish. Bali, nag-report ako igdi kan Nobyembre 17. So, sa aga, 2 weeks na po ako igdi sa satuyang parokya. Ako po haliman sa pag-mission abroad, duman po sa St. Lucia, Caribbean, West Indies, for 3 years. Kaya medyo na nibago sa ini ang saro sa namimiss ko igdi. Ta duman kung garon ako makadakol, imagine na lang po nindo ang opposite. So iyo po yan duman sa pag-mission ko. Pero at least I'm back. Salamat ki Lord, as in salamat ki ina. Actually ini po ang ikaduwa kong parokya na ang pangaran, ang patrona si Our Lady of Peña Francia. Ang inot kong parokya na na-assign kan makapadi ako way back 12 years ago, duman sa Balaton, Lagunoy, Kamsur. The only island parish kan sa tuyang Archdiocese. So yun po yan. So kung day po nindo gayo familiar an St. Lucia, nakalocate po yan sa North America o Central America. May man po duman yelo, tropical country man siya. So, kung familiar po kamo sa movie na Pirates of the Caribbean, duman po yan nag-shoot. So, iyan. So, yan po yan. So, bali po, 2 aldaw ang biyahe kayan duman. Kung gusto po rin dong magbiyahe. 2 aldaw na biyahe. O 3 aldaw nga ni. Advance po kita ng 12 hours igdi sa Pilipinas. Anyway, yan na po ang halipot na background kung saan ako hali bago nakaigdi sa tuyang parokya. O ngunyan, tutuman agad mga tugang, formalmente nang nagbukas ang panibagong panahon kan liturhiko kalendaryo kan sa tuyang simbahan katoliko. Iyo man po ini sa madalang sabi, ini ang sinasabi na bagong taon kan sa tuyang simbahan. Kaya Happy New Year sa Satuya Gabos. Happy New Year po sa Satuya Gabos. Tunay man agad mga tugang, nagbalyo na ang panahon. Nagpuon sa panahon nin Adviento. Enat na Domingo nin Adviento. Preparasyon para sa maabot na Kapaskuhan. Kung mailing po nindo, ang agapos, sa disposisyon ta nagbago. Ang vestidura, ang altar, igwa na kita ng Advent treat, ang mga kanta, mga pang-Adviento na, minsan ang yung disposisyon pag-Adviento naman. But sabiyon, excited kita alagad kay puwantang magpenitensya, maghurup-hurup, bago mag-abot ang Kapaskuhan. So iyan mga tugang ang dapat niya to na pagkakaisipon kung nagpupuon na ang panahon nin Adviento, panahon ning pagpenitensya, asin pagsakripisyo, mantang nagahalat sa Kapaskuhan, iyo ang pagkamundag kan sa tuyang mahal na Dios. So iyan mga tugang. Kaya baga, ining mga babasawon igdi, ngunyan sa enot na Domingo kan Adviento, manunungod sa mga pag-andam. Sabi duman sa enot na binasa, pakarayon nindo, ang sendong disposisyon. Sa day maloy igwang maabot. Sa kaduwang binasa, mga tugang, iyo man sabi, talikdan na ang mga lumang pagkabuhay. Kuguso nindo ang bagong pagkabuhay. Ta iyo sa madaling panahon, maabot na ang satuyang hinahalat. Asin manigdi sa Ebanghelyo ni San Mateo, iyo man. Nagsasabi man na, an mahal an akin in tawo, garo parhabon, na padagli sa ng maabot, in the blink of an eye, maabot sa di nila lauman. Kaya sabi baga, mag-andam, magmarigmat, be vigilant. Tanganing pag-abot kan panahon, andam kita na mag-atubang sa satuyang mahal na Diyos. Ngunyan, ano ang inaandam ta talaga ngunyan bilang kita, mga binunyagan na Katoliko Kristiyano? Nagkapirang kabutan. Physical saka espiritual. Pag nag-aabot na ang Kapaskuhan, o September pa sana, kita baga sa Kinaban kita ang pinaka-longest Christmas celebration sa Kinaban. September 1 pa sana, nagsisirip na si Jose Marichan. Kita man, iyo man. Nagaandam na kita bago mag-September 1, Agosto 30 pa sana. Nag-andam na kita kan mga pang-dekorarta. O day nga excited, 1 week before kang September, nag-andam na kita kan Christmas light, Christmas tree, parol, Christmas carol, Christmas song, gabos Christmas. Pati ang bado nindo Christmas, ribbon, Christmas, gabos na yan kaandaman. Physical yan.
Pero kumusta man ang sa tuyang spiritual na pagkabuhay? Kumusta man daw? Kung ang physical preparasyon, yaon, ano man daw ang sa tuyang spiritual na preparasyon? Baka nanganan ka naman ng physical na preparasyon, nakulangan naman lugod ng spiritual. Ito bagang garuman sana yan itong pag sarong okasyon baga matender ako sa kasal. Maninang pati ako, maninong. Ano kaya ang sa kuyang susuluton? Alam man na pajama. Alangan man na swimsuit. Di man gayod. Di man yan akma. Kundi maandam ako ning outfit para sa kasal. Na mabagay. Iyo yan. Ang iba, ang babae, ma-makeup pa yan, ma-lipstick pa yan, mapaunat pa yan ng buhok na kulot. Bawayo, mapa-facial pa yan. Physical na preparasyon. Tanganing presentable pag-abot kan okasyon. Sa lalaki man, iyo man, tama sa ng palbulog, tama sa ng pagkarigos, basta okay na yan. So yan, preparasyon. Pero kung nakafocus lang kita sa physical na preparasyon, napapabayan tayo ng spiritual, ay ibang urulay na yan. Ngunyan pating panahon sa cellphone baga yun. Very ngunyan. Nga po yan. Mabubudol na kita kan mga panahon. Ang cellphone tango yan, AI na. Dating makanos-kanos, minagayon na sana. Filter. Pag AI tulos, iyo tulos. Kaya pag nagkahilingan sa aktual, di na naniniwala. Kaya talaga hindi. Mataba-taba ka pala nga sa personal. Sa sexy ka sa gararog ka yan. So nanganganaan naman ng preparasyon sa physical. Sa spiritual, mga tugang arrogant ka sa preparasyon. Iyo tama, nagsisimba ka, nagpapangadji ka, naglulod ka pa, nagnonovena ka pa, maghapon, magdamlag, pero kung ang pagpangadji mo, di nakakaduman sa pagtabang sa timong kapwa, ay ibang urulay na yan. Baka nanganan ka na ng spiritual, kulang ka naman sa physical. So daiman yan, dapat balanse, mga tugang. Kung sige mo siyang pangadji, pero day ka man naglalabot sa imong kataid na nagsasakit, di ka man nagtatabang sa inda, ni magkumusta, ay ibang urulay na yan. Baka nangan ka ng spiritual, ang apod ka yan, spiritual pride. Self-righteous yan. Di ka nagpapangadji sa imong kapwa, sa sadiri mo sana. Magiging araw ka kan sarong passage sa Biblia na, Lord, salamat po, di po ako naging arog sa inda. Itong nagtutukdo, baga nagpapangadji, pero nagtutukdo ka kan, mga kaluyahan kan iba. Bako yan. Mas arugol tagad itong sarong balong babae na nagtingkalag, nagsabi, Lord, patawad po ta ako para kasala. Mas maganda arog ka yan. At least, maugma si Lord sa arog ka yan. Bako itong, nagpangadji ka man nga ni, pero, bako man nganing humility ang sa imong pagpangadji kundi proud, nagikang proud sa imong ginibo. Sala man giraray. So mga tugang, kaipuan tapalan, sa adbyentong ini, ang pag-andam, bako lang sa spiritual kundi sa physical. Bako lang sa physical kundi spiritual. Balanse dapat ang sa tuyang pagmawot. Ang iba sa tuya, mahilig magparabilang, ano nangon yan, November 30. 25 days to go before Christmas. Kakabilang aral daw. Pag-abot kan Pasko, Kapaskuhan, lasngag. Pag-abot kan Kapaskuhan, di na nakapagsimba. Tanangan na ng party-party. Nangan na ng attender ng maka ng energy. Mayo na. Kaya sabi baga, don't divide your energy. Multiply it. Di pong pag-divide doon. Madadali ka talaga. Mapupuspos kita. Ang pag-andam ta mga tugang, luway-luway. Sabi nga na kaya luway-luway pero doon. So yan dapat ang sa tuyang pakakasabuton mga tugang. So iyan, ang pag-andam na dapat tang pakakaisipon ngunyan ng mga panahon. Dahil pagpabayan ang spiritual na pangangaipo, dahil taman po pagpabayan ang sa tuyang physical na pangangaipo. Tayo ang inahagad kan maladyos sa tuya. Tanganing pag-abot kan panahon, pag-abot kan kapaskuhan, maugmanyatong sabaton ang sa tuyang maladyos. Masabi kita, merry na happy pa ang Christmas. Yan dapat ang sa tuyang pagkaisipon. Lugod mga tugang, ang pagtiripon tang ini, magmangnuman lugod sa to sa lambang saro, na magmarigmat kita, magbantay kita sa gabos na panahon. Kung ang sendong kapatawo, medyo nagluluya, tikwilon, ipangadji, bakong libakon. Ang iba sa tuya,
at ang nagluluya na, mas lalong ibababa. Sinaglalang ka man lugod, mas lalo man nabubutungon. Mga, anong apod yan, mga mahilig mga mag-selos, jealousy, sabi kan mga millennial, jealousy. Mahilig magpara-jealousy. Ang iba man sa tuya, aram ta, maabot ang Kapaskuhan, pero nag-worry. Ito bagang may mga tao bagang dikit-dikit sana mag-worry. Bakong iyo? Bako pa man problema, pinoproblema na. Kaya, 20 anyos pa sana, ang itsura, 40 na. Tano? Di man nagingirit, pirming nakangurot, garo pirming nautangan. So bakong araw yan dapat mga tugang? Dapat, ang sa imong pagkapuhay, disposisyon, nakaakma sa imong panahon, as in pagkakataon. Dahil ito pag problema, dahil ito pa man problema. Iba man itong tao na pinoproblema, ang problema kan iba. Ang apod kayan, marites. Bagong iyo. So, yan ang ano kayan. Kaya tikwilon. Sa mga kuripot dyan. Sa mga kuripot. Pagirumdumon. Ika, nagkukuripot ka naman. Nagyaman ka sana, kuripot ka. Katulog na kang denggayo, hineroso ka. Ka nagkakwarta ka, abang kuripot mo na lugod. Baka kamusaro ka dyan. Tikwilon. Pagirumdumon. Ang buhay ta, very short sana. Kaya magmabuot sa gabos na panahon. So yan ang leksyon niya ng mga panahon. So yan. Day kita, temporaryo kita sa kinaban ini. Kaya sabi ni Kristo, sa madaling panahon, garo parahabon ang aki kan tawo. Ansaro iwawalat, ansaro kukuahon. Baka kandidato ka na dyan. Sa iwawalat, saka kukuahon. Kaya magmarigmat kita. Magparay kita kan sa tuyang pagkabuhay. Day magpara maisog. Ta sabi kan iba, magurang man kamo. Kung maggurang. Kung dae, paano? Kaipuhan tayan. Makipagkapwa tawo. Sa mga dae na dyan nagkakaterinuhan na magpamilya. Iriwal dahil sa daga. Iriwal dahil sa mga dikit na mga magtaga-reconcile sa kada saro. Taan buhay ta, very short sana. Day pwedeng araw kayan. Ang iba dyan, sarong dekada na, day nagtitinuan. Puti na ang buhok, kalbo na nga ni. Day pag nagtitinuan. Ano man yan? Bakong dapat araw kayan? Sabi ni Kristo, magmarigmat, ninhulit ta sa padiling pan, iyo na yan. Kaya ngon yan, usayon ta an sa tuyang pagkabuhay. Iayon tan sa tuyang mga inagrangay. Iitaas tan sa tuyang mga petisyon sa mahal na Diyos. Nalugod pa man, an sa tuyang mga pagsagit na ini, pagsakripisyong ini, magbunga. Sininhulikan sa tuyang pagiging marigmat, asin, kumbaga, pusog na relasyon niya to sa mahal na Diyos. Kaya mga tugang pangapudan sa tuya, kan mahal na Diyos, magrarum pa man lugod, an sa tuyang pagandam, sa maabot na Kapaskuhan. Tanganing, kung kita aral daw nagpipreparar sa panahon na ini, bako lang Merry and Christmas ta, kundi happy pa, ninhulita, igwa kitang pigaandaman, igwang madatong nakagurangnan, igwang kagurangnan na maabot sa Kapaskuhan, igwang kagurangnan na matubos sa tuya, pag-abot kan tamang panahon. Asin makakapagsabi kita, tama mananggad, ang Diyos nagsabi sa kuya, marigmat, asin sa kuyang parte, ako, andam na, kagurangnan, na mag-atubang sa saimo, sagkod lamang. Amen. Matindog po. Ipayagtan sa tuyang pagtubod. Credo na sino? Nagtutubod ako sa sarong Dios amang makakamhan, kaggibo kan langit asin kan daga, asin kan gabos na nahihiling, asin da nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo, bugtong na aki kan Dios, asin namundag gikan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Dios nagikan sa Dios, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Dios nagikan sa totoong Dios, ipinangaki daili na lang. Saro sa pagka-Dios kan Ama, huli sa iya nahaman ang gabos. Huli sa tong mga tawo, asin huli sa tuyang kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asin nanilaman, gibo kan Espiritu Santo, kiberen Maria, asin nanitawo. Ipinako pangani sa krus para sa tuya kan panahon ni Poncio Pilato. Pinasakitan, asin ilinubong. Asin sa katulong aldaw, na buhay liwat,
susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuo kan Ama, asin madigdiliwat, may kamurawayan, sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan. Ansayang kahadian daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan, asin kagtaonin buhay. Siya gikan sa Ama, asin sa Aki. Siya kaibakan Ama, asin kan Aki, sabay na sinasamba, asin inuumaw. Siya na nagtaram sa paagi ng mga propeta, asin sa simbahan na saro, banal, katoliko, asin apostoliko. Inaako ko ang sarong pagbunyag sa kapatawaran ng mga kasalan, asin hinahalat ko ang pagkabuhay liwatin mga gadan, asin ang buhay sa maabot na panahon. Amen. Amen. Pamibinin banwaan, mantang naglalaog kita sa panahon ni Adbyento, mamibig kita sa Ama sa bilog niyatong puso, tanganing mapakinabangan niyato ang pagkakataon para sa bagong kapinunan nin biyaya. Ang simbagta po, kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga pamayokan simbahan, padagos na magmidbid kan sa indang nalalain na misyon, nin pagharubay ki Kristo, an ilaw kan kinaban, ipamibinyato sa kagurangnan. Tanganing ining banal na panahon, magpatalubo kan sa tuyang pakamidbid ki Kristo, sa mga kapwa niyatong dukha, asin nagtitios sa satuyang kapalibutan, ipamibinyato sa kagurangnan. Inanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang pagmawot kan sa tuyang puso para sa danay na kaugmahan, magkatotoo sa pagsunod niyato sa dalan kan paraligtas, poon sa Belen, sagkod sa Kalbaryo, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagihelang sa satuyang komunidad, mag-ako nin kusog asin paglaom sa panahon ni Adbyento, sa bagsik ka nakakapaumay na presensya kan Diyos, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadanyatong katuod, mag-ugma kaiba sagkod paman, si Kristong kagurangnan asin paraligtas, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. O Diyos na makakamhan, imatea ang samuyang mga pag-arang, buksan mo ang samuyang mga mata sa imong presensya sa kapalibutan. Ang panahon ni Adbyento, magpadayupot sa mo sa imo, asin sa labang saro, mantang nagahalat kami sa magmang paglaom, kan pagdatong kan aki mong Seso Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia.
Matindog po. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganinan sako, asinan sindong atang, maako manlugod kan Dios amang makakamhan. Akon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, pakiakoa an mga atang ni dinodolot mi, gikan sa mga karahayan mo. Hulita, tinutugot mong maging mahusay an sa mong devosyon, ngunyan na panahon. Papagkanig ko na ini maging para sa mo, premyo kan sa imong daing sagkod na pagtubos. Huli ki Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Iitaas an mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Dios na makakamhana ding kasagkuran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Sa enot na pagdatong sa kapakumbabaan, kan inakong laman, inutob niya ang katungdan kan daan na patakaran, asin binuksan para sa mo, ang dalan nin kaligtasan, na daing kasagkuran. Tanganing, sa kadawan niyang pagdatong, sa kamarawayan kan sa iyang kamahalan, ikapahiling na gayo, ang nahaman niyang gibo, makamtan mi ang panuga, nangunyan sa pagbantay, pinapangahasan ming halaton. Kaya, kaibakan mga angheles asin arkangheles, kaibakan mga tronos asin dominasyones, asin kaiba, kan gabos na langit no naukbo, nagaawit kami kan himno, kan sa imong kamarawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan ikananggan banal, borabo din gabos na kabanalan, kining mga atang namimibi kami, pabanalakan ang bonkan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya surugarang niyang buot, pinasaloiban sagkod sa pasyon, nagkasanin tinapay asin pagpasalamat, binaak ini, asin tinao sa sayang mga disipulos na sabi, mag-ako kamagabos asin magkakan ka ini, taynian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkanya maninkali sa singiraray, pagpasalamat sa imo, tinao sa sayang mga disipulos na sabi, mag-ako kamagabos asin maginom kani, taynian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod.
Kaya kami na nagroromdom kan sayang pagkagadan asin pagkabuhay liwat. Nagdodulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo, na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimaherak kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giram dumakagurangnan, an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Papa, si Leo, asin kan sa mong Obispo, si Rex Andrew, asin kan gabos na klero. Siring man giramduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Virgen na kan Dios, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos na kay tupa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin keras, kan buhay na ding kasagkuran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan kasaro, kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Matindog po. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Dios no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Aman niya mo, kundi agapin sa maraw. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo, an katoninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkahera, magindanay na talingkas sa kasaklan, asin manligtas sa gabos na kaporisawan, mantang kaming nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Siring man ang kamurawayan,
sa mga kapanahunan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan winawalat ko sa Indo, an sa kong katuninungan itinataw ko sa Indo, hari pagilinga, an sa mong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoa, na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabotan, ika nabubuhay asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. An katuninungan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo, nin katuninungan. Peace be with you. Uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasaalan kan kinaaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag maumayan.
Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami. Mapakinabangan milugod ang mga misteryong pinagselebrar na huli kaining kaming mga naglalakaw sa tahaw kan mga bagay na kinabanon, gibuhon mong mamuot ngunyan sa mga bagay na langit nun, asin magdayupot sa mga nagdadanay na bagay, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Maluhod po. Pamibi sa Jubileo 2025. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa saymong aki, si Jesucristo sa muyang tugang, asinan kalayonin pagkamot, na pinalaad kan banal na Espiritu sa muyang puso, magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom, sa kahadian mong madatong. An sa imong grasya, magbago sa mo na kami day mapagal, sa pagpatalubo kan mga pisog kan marhay na bareta. Ining mga pisog magbago sa kaladman, kan katawuhan, asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat, sa bagong langit asin bagong daga. Napakatapos daogon ang karatan, an sa imong kamurawayan, magliliwanag sagkod paman. An biyaya kan Jubileo, magpukaw liwat sa mong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. An siring na biyaya, magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan, asin katuninungan kan sa mong paratubos. Sa samuyang Diyos, banal sagkod paman, an kamarawayan, asin kamawan, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Amen. Matindog po. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. An misa tapos na, lakaw kamo sa pagkamot asin katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Salawat po, Happy New Year sa satuya na yaon sa simbahan. Happy Ganyan. New Year, Thank you. Father.